Osmanlı Tarihinden Sayfalar isimli yepyeni bir programla karşınızdayız. Bu topraklarda 600 yıla aşkın hüküm sürmüş, 3 kıtaya adaletle yayılmış bir devletin izini sürmeye başlıyoruz. Kuruluşundan yıkılışına, savaş meydanlarından ilim merkezlerine uzanan büyük bir tarihe yolculuğa sizleri davet ediyoruz. Programımızda her hafta bir padişahın hayatını, mücadelesini, liderliğini ve geride bıraktığı medeniyet izlerini konuşacağız. Bu tarih yolculuğunda bizlere eşlik edecek isim, Türkiye'nin en yetkin tarihçilerinden Sayın Profesör Doktor Erhan Afyoncu hocamız olacak. Hazırsanız Osmanlı tarihinden sayfalar başlıyor. 13. yüzyılın sonları. Anadolu'da parçalanmış beylikler, siyasi otorite boşluğu ve Bizans sınırında küçük bir Türkmen topluluğu. İşte tam bu ortamda bir cihan devletinin temellerini atan, adıyla bir hanedana, bir devlete ömür veren Osman Gazi, tarih sahnesindeki yerini aldı. Osman Gazi kimdi? Nasıl bir liderdi? Osman Gazi'nin gördüğü rüya, Osmanlı tarihi anlatısında hangi anlamları taşıyordu? Osman Gazi nasıl bir fetih anlayışına sahipti? Hepsi ve daha fazlası birazdan Osmanlı tarihinden sayfalarda. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Öncelikle yeni programımız hayırlı uğurlu Amin. olsun. Bizim ve ekran başındaki bütün seyircilerimiz için. Neler düşünüyorsunuz programımız hakkında? Nasıl bir program bekliyor? Tabii şimdi bu baştan sona Osmanlı tarihini ele alacağız. Evet. Birbirine geçişleriyle birlikte padişahlara göre. Tabii bunların hayat hikayelerinden ilginç enstanteler. Aynı zamanda dönemin siyasi olayları, ekonomik olayları, savaşları, anlaşmaları. Evet. Ama bunlar bir devamlılık içerisinde bir araya gelecek ve güzel bir program olacak. Evet. Yani seyircilerimiz bu programı izlediğinde şöyle Osmanlı tarihiyle ilgili genel hatlarıyla bilgiler Tabii yani Osmanlı tarihiyle sanırım. ilgili hatta biraz genel hatlarından da daha fazla ilgili teferruat sahibi olacak. İşte hep tarihimizi öğrenemiyoruz, anlatılmıyor falan diyorlardı. Bu programla baştan sona Osmanlı tarihini, padişahları, devletimizi yöneten kişilerin hepsini öğrenmiş olacaklar. İlginç ve yeni bilgiler. Evet, bunu soracaktım. Benim de dikkatimi çeken en önemli husus bu. Çünkü sizin çalışmalarınızda ayırt edici özelliklerden bir tanesi de hocam. Eski bilgilerin biraz daha artık böyle yeni bir bakış açısıyla ortaya konulmasıyla şekilleniyor. Son 30-40 yılda Osmanlı tarihi üzerine araştırmalar arttı. Çok arttı. Yani şimdi zamanında tarihçiliğimiz çok iyiymiş ancak bu 80'li yıllardan itibaren arşivlerin daha fazla personel alınması ve açılmasıyla birlikte, üniversitelerin çoğalmasıyla birlikte çok daha detaylı araştırmalar yapıldı. Hem Türkiye'de hem Türkiye dışında. Ve yani biz mesela 50 sene önceki hocalarımıza göre çok daha fazla şey biliyoruz. Çok daha fazla belge gördük. Çok daha fazla kaynak eser gördük. Türkçe'ye tercüme edilmeyen çok farklı yabancı dillerde Portekizce'den tutun, Arapçadan Farsça'ya kadar birçok alandaki önemli kitaplarda Türkçe'ye tercüme edildi. O yüzden şu andaki tarihçiler daha fazla bilgiye ulaşıyor. Yani aslında Fakat çalışmalar bu da devam boğuyor. ediyor. Onları boğuyor. Öyle oluyor. Tabii bir de önemli olan şey akademik bilgiler yenilendikçe bunların popüler sahaya aktarılması. Boğuyor dediniz. Bunun olumsuz yönü nedir? Bunu da merak Fazla ettim bilgi. açıkçası. Yani öyle artık genel tarih yazan hocalar kalmadı. Daha teferruat çalışıyor. Tokat'ın bir şeyini çalışıyor. Mesela Tokat'ta tımar sistemini çalışıyor gibi. Bu ihtisaslaşma bu İhtisaslaşma noktada oluyor. yanlış mı Genel anlaşılıyor? tabii şimdi eskiden bir genel Osmanlı tarihi yazmak daha kolaydı. Çünkü bilginiz azdı. Şimdi oturup baştan sona öyle bir Osmanlı tarihini yazamazsınız. Eskiden yazılmış. Veya yazarsanız bir ekiple yazmanız lazım.
Hocam şimdi bizler aslında tarih kitaplarında ilkokul sıralarımızdan itibaren belli başlı gördüğümüz bilgiler vardı. Tabii. Ve bütün aslında tarihi bilgimiz bunlar çerçevesinde Doğru. şekilleniyordu. Ama biraz daha bizim bu programımızda gayemiz hakikaten son çıkan çalışmalarla beraber tarih alanında ne tür değişiklikler Tabii. yaşandı, hangi yeni bilgiler ortaya kondu ki aslında Osmanlı'nın kuruluşuyla ilgili olan bilgilendirmenin bile değiştiğini de görüyoruz. Tabii. Bu açıdan Şimdi programımız tarihçilerin faydalı yeni olacaktır. ulaştığı bilgiler Evet. var, yeni ulaşılan kaynaklar var. Eskiden bildiğimiz yanlış olan bilgiler var. Bunlar değişecek. Evet. Yani bunlar kademe kademe değişecek. Evet, programımızda buna Yani vesile o oldu değişti. inşallah. Biz bunları programımızda gündeme getireceğiz daha doğrusu. Çünkü dediğimiz gibi piyasaya yeni bilgi çok az intikal ediyor. Evet. Üniversitelerde biliyor bunu ama 3-5 tane uzman biliyor. Şimdi Osmanlı'nın kuruluş tarihinden tutun vesaireye kadar birçok şey aslında tartışılıyor üniversitelerde. Ancak buradaki en önemli şeylerden birisi de bu bilgilerin popüler dille anlatılması. Çok teknik olarak anlattığınızda da insanlar anlamıyorlar. Tabii buradaki amaç bizim dediğimiz gibi baştan sona bir 600 yıllık bütün Türk tarihinin en önemli devletini anlatmak. Yani bu devletin hatasıyla, sevabıyla bugün izler var. Bugün bizim için önemli olan bir şey de şu. Şu anda Osmanlı'nın mirası paylaşılmaya devam ediyor. Yani nasıl devam ediyor? Şu anda Suriye'de, Irak'ta, Libya'da olan şeyler aslında Osmanlı'nın mirasının bir paylaşılması. Evet. O açıdan da önemli. Mesela 1990'larda Le Monde gazetesi manşet atmıştı. Sırplar Kosova'nın intikamını alıyordu. Yani siz tarihten kurtulamıyorsunuz. Yani Sırbistan'da Boşnakların katliamıyla Kosova Savaşı arasında bağlantı kurulabiliyor. Yani o açıdan dediğimiz gibi Osmanlı tarihi çok gündemde olan bir tarih. Hatta yine bir ilginç bir şey çıkmıştı New York Times'ta. Osmanlı'nın hayaleti diye bir yazı yazıldı orada. Orada dediği adamın şuydu yazarın. Bu sıralarda Amerika diyor bir hayaletten kurtulamıyor. Kafkaslara gidiyor karşısına Osmanlı çıkıyor. Orta Doğu'ya gidiyor karşısına Osmanlı çıkıyor. Balkanlara gidiyor karşısına Osmanlı çıkıyor. Yani o Osmanlı'nın hayaleti diyor bizlerle diyor. Gerçekten de öyle. Tabii bu şimdi şöyle bir şey var. Şimdi 2025 yılındayız. 2025 yılında birçok şey oldu. Değişti. Yani Türkiye son 20-25 yıl içerisinde çok ciddi değişimlere sebep oldu. Yani sosyal olarak da. Şimdi 80'li yıllarda Osmanlı tarihine bakışla bugünkü bakış arasında devasa bir fark var. 80'li yıllarda ben hatırlıyorum. Mesela Abdülhamit, 2. Abdülhamit. Bugünkü bakışın %1'ini bulamazsınız. Hep olumsuz, negatif. Hatta ilk İslam Ansiklopedisi çıktığı zaman Diyanet Vakfı'nın biz tarih öğrencisiydik. En fazla merak ettiğimiz şey Abdülhamit nasıl yazılacak? Nasıl yazılacak? Allah uzun ömür versin Cevdet Hoca, Cevdet Küçük. Doğru ne bildiysem yazdım deyip yazmıştı. Çünkü olumlu bir cümle kurduğunuzda tepki vardı. Vahdettin'i bırakın. Bakın Abdülhamit hakkında bile bu. Şimdi bu tarihe bakış 1999'da bir değişti. Şimdi şöyle düşünün. Şimdi dediğim gibi insanlar anlayamayabilir. 80'li yıllarda şu tartışılıyordu. Biz Osmanlı'nın devamı değiliz. 99'daki 700. yıl kutlamalarında bir iki dinozor dışında bu şeye geldi. Bir yoluna girdi. Fakat dediğimiz gibi o 80'li yıllar, 50'li yıllar daha da kötü tabii. Hocam o zamanın yazılan akademik çalışmalarıyla o zaman günümüzde yazılan akademik çalışmalar arasında da ciddi bir çatışma da ortaya çıkıyor Tabii olabilir. şimdi o siyasi yazılıyor. kaygılarla. Yani şimdi özellikle Osmanlı'nın mesela en zayıf tarafı son dönemidir. Çünkü son dönem yakın tarihti. Şimdi hadi bize bir 100 sene oldu ama Cumhuriyet'in kurulduğu zamanki tarihçiler Abdülhamit devrinde yaşamış insanlar. Yani olayları görmüşler. O dönemi zaten kalem almaları mümkün değil. Bir de tabii Cumhuriyet reddi mirası yoğun olarak yaptığı için Bardakçı bir kitap da yazdı hatta bu konuda reddi miras diye. O dönemde Osmanlı tarihine çok olumsuz bakıldı. Yani ama bu zaman içerisinde dediğimiz gibi işte biz ayrı bir devletiz. Osmanlı'dan en son kurtulduk diyenler oldu ama bu dediğimiz gibi 90'lı yılların sonunda 700. yıl kutlamalarında devlet tarihiyle paylaşıldı. Barıştı. Yani günümüze de o şekilde geldi. Şimdi yaşı 20-30 olanlar bunu anlamaz. Çünkü o dönemi geçmişe baktığınız zaman çok daha farklıydı. Fakat tabii özellikle Osmanlı arşivlerinin Allah Özal'a rahmet eylesin. Tarihçi olarak biz çok borcumuz var. Hasan Celal'le birlikte. O müsteşardı, öbürü başbakandı. Halil İnalcı'nın tavsiyesi üzerine Osmanlı arşivlerine yeni personel alındı. Bakın arşivler açıktı her zaman. Evet. Fakat açık olan arşivlerden belgelerin çoğu tasnif edilmediği için araştırmacı ulaşılamıyordu. Şimdi ben hep şunu diyorum. İsmail Hakkı Uzunçarşı'nın, Halil İnalcı'nın
görmediği belgeleri ben görme şansına sahibim. Çünkü bunlar yeni tasnif edildi. Depoda çuval içinde duruyor. İçinde ne olduğunu bilmiyorsunuz. Evet. Daha böyle 80 arşivlerde duruyor sanırım, değil mi? Hala var. Evet. Yani yaklaşık yarısı bitti. Ama önemli kısmı bitti. Yani daha mali evrakı dışında. İşte 80'li yıllarda Turgut Özal Osmanlı Arşivine çok yüksek ücretlerle, şöyle diyeyim, bugünkü bir öğretmen maaşının 3 misliyle aldı. O zaman her edebiyatçı, tarihçi, ilahiyatçı mezun olup arşivde çalışmayı hayal ediyor idi. Müsteşar da Hasan Celal, lojman falan da verdiler. Ve çok kaliteli insanlar yetişti oradan ve onların tasnifleriyle birlikte Osmanlı Arşivine daha çok insan gitmeye başladı. Daha çok belgeye ulaşmaya başladınız. Şartlar kolaylaştı ve ortaya güzel şeyler çıktı. Evet. Evet hocam, teşekkür ederiz. Bilhassa bu padişahların tarihi konusuna baktığımızda biraz daha ideolojik kaygıların çok fazla ön planda olduğunu görüyoruz. Siz de girişte de ifade ettiniz. Yani belli bir kesim çok fazla olumsuzlamaya meyilli. Bir Doğru. kesim de çok fazla övgüye, yere göğe sığdıramamaya meyilli oluyor. Biz olanı anlatacağız, olanı aktaracağız. Arşiv belgeleri ışığında yapacağız. Tabii şimdi bunları insanların çoğunlukla. şöyle oluyor. Bir günlük ideolojik duruşları var. İşte fazla muhafazakarsa Abdülhamit'e daha olumlu bakıyor. İşte biraz sol görüşlüyse Şehbettin'den bir komünist çıkarıyor. Şimdi bu doğru bir şey değil. O insanlar kendi devirlerinin insanlarıydı. Bugünkü ideolojilerden farklıydı. Ve dediğimiz gibi burada tarih bir bütündür. Yani o padişahın yaklaşım tarzıyla bizim bugün tarihte yapmamız doğru değil. Şimdi kalkıp bizim tarihe baktığımız gibi Fransa'da baksanız manyak filan derler adama. Yani böyle kalkıp o kötü, bu iyi. Ama olmuş mesela, tabii o özellikle İttihat Terakki'nin iktidara gelmesinden sonra Abdülhamit devrine karşı bu irtica, geriye dönüşü konuşmasından sonra bir olumsuzlama olmuş. Bu Cumhuriyet döneminde de devam etmiş. Hatta bütün Osmanlı tarihi baştan reddedilmiş. Fakat sonra tabii bunu reddedemiyorsunuz. Osmanlı tarihi reddediyorsun. Harp Okulu'nun kuruluşunu 1830'larda götürüyorsun. Belediyenin kuruluşunu Hızır Bey'e götürüyorsun. İstanbul Üniversitesi'ni 1453'e götürüyorsun. Aslında reddederken tarihi devamlılığı kendinde kabul ediyorsun. Fakat tabii o yeni bir devletin, cumhuriyetin kurulması aşamasında bu belli bir mantık dairesinde olabilir. Bunun uzamaması lazımdı. Bizdeki en büyük problem bu, çok uzadı. Yani bak ne diyorum, 80'li yıllarda hala bu tartışılıyor. Evet, çok ciddi bir... Tabii yani mesela 2. Abdülhamit'e negatif bakışlar hep vardır. 2 tane önemli şey var. Bir, rahmetli Nihal Assız'ın, Türkçü geleneği yazarının Gök Sultan diye bir yazısı vardır. 2, Necip Fazıl'ın Ulu Hakan diye bir kitabı vardır. Mesela bunlardan önce hiç onlarla ilgili olumlu bir cümle bile sarf etmek kolay bir hadise değil. Kesinlikle. Ama bu dediğimiz gibi bu 90'lı yıllardan itibaren değişmeye başladı. Mesela Abdülhamit'le ilgili çalışma yapmak bile riskliydi. Bak şimdi hatırlıyor insan, şimdi tabii yaşımızda gidince 1980'li yıllarda Abdülhamit'le ilgili tez yapanlara da olumlu bakılmıyordu. Mesela şimdi ki tarih camiası da daha milliyetçi, muhafazakar bir cami olmasına rağmen bunlar daha mayınlı alanlardı. Yani böyle çalışanlar ilk defa işte Cezmi abi, Cezmi Eraslan çalıştı. Bir İslamcı padişah olarak Abdülhamit'i, İslamcılık politikasını filan. O tabii mesela Vahdettin daha da ayrı bir şeydi. Yani tamamen üzeri çizilmişti. O da Bardakçı'nın Şahbaba kitabından sonra farklı bir versiyona gitti. Ama tabii şu anda çok zengin bilgilerimiz var. Yani şu anda ömür boyu otursan oku bitmez. Bir, arşivlerden çok belge çıktı. Çok belge yayınlandı. 2, birçok monografi hazırlandı. Mesela doktora tezi yapıldı. Yüzlerce, binlerce o tarih üzerine, Osmanlı tarihi üzerine. 3, Batı'da yapılmış birçok araştırma eseri Türkçe'ye tercüme edildi. İşte kitap yayın evi tercüme etti bunları. Tarih Vakfı tercüme etti. Tarih Kurumu tercüme etti gibi birçok yayın evi. 4, önemli batılı kitaplar vardır. Mesela Hammer'in Osmanlı tarihi, bu yarım tercüme edilmişti. Daha sonra Zinkaiser'in Osmanlı tarihi vardır. Çok büyük bir tarihtir. O mesela tercüme edildi. Yorgan'ın Osmanlı tarihi tercüme edildi. En son Seta'nın Papalık Doğu gibi böyle devasa eserlerde tercüme edilince ve özellikle bir şey daha oldu. Tarihçiler Osmanlı arşivi kadar yabancı arşivleri kullanmaya başladılar. Yani eskiden o da zordu. Venedik mesela kullanılırdı ama Venedik'e gittiler, Cenova'ya gittiler, Fransa'ya gittiler. İspanya, Portekiz arşivleri, Avusturya arşivleri, Alman arşivleri, Fransa arşivleri ve en son Sovyetler Birliği'nin çökmesinin de büyük bir avantajı oldu. Rusya'daki kaynaklar kullanılmaya başlandı. Moskova'daki arşivler. Ayrıca Moskova'da kalmış. Bir de tabii şöyle, bizim el yazması kitaplarımızın bir kısmı yurt dışında. Tabii ikinci bir hadise de şu oldu.
dijitalleşme bize çok büyük bir şey yaşattı. Eskiden şöyle bir şey anlatayım. Mesela Türkiye'de bile bir kitabın yazmasını incelemek istiyorsunuz çünkü baskısı yok. Gidiyorsunuz zar zor bir mikrofilm alırdınız, mikrofilmi tab edecek yer bulamazsınız. Şimdi biz Fransa'dan, Mısır'dan dijitalini anında internetten indirebiliyoruz. Arşivleri indirebiliyoruz, Kaynaklara evet. ulaşma çoğaldı. Tabii bu da çok ciddi bir zenginlik kattı. Yani mesela bizim bir kaynaklarımızda olmayan bilgiler var. Yani mesela bir Sefer Reis diye birisi anlatılır. Kanun dönemine geldiğimizde anlatırız. Mesela ben ismini yıllar sonra bir Portekizli araştırmacının makalesinde gördüm. 16 bu Portekiz kaynaklarında geçen, bizim kaynaklarda çok az geçen çok büyük bir Türk denizcisi gibi. Teşekkür ederiz hocam. Peki kuruluş dönemiyle ilgili yeterli kaynaklara sahip miyiz? Sizin bir programınızda böyle bir cümle yer alıyordu. Yani yeterince kaynağa sahip değiliz kuruluş dönemiyle Tabii şöyle, ilgili diyordu. şimdi Osmanlı'nın Evet. yaklaşık 95 milyon civarında bir belgesi var. Yani Evet. bize bıraktığı Osmanlı arşivinde olan. Bunun dışında yurt dışında değişik ülkelerde kalan belgeler var. Evet. Değişik devlet kurumlarında olan belgeler var. Fakat bunların ağırlığı, yani çoğaldığı dönem 2. Murat'tan itibaren. Yani 2. Murat'tan itibaren çok az belgemiz var. Kaynak olarak da, tarih kitabı olarak da çok az kaynak kitabımız var. Bunun birçok sebebi var. Çünkü belgelerin olduğunu nereden biliyoruz? Geçmişe atıf yapıyorlar. Mesela Orhan Gazi döneminde yazılmış defter diyor. Bir şeye atıf yapıyor. Bu tabii İstanbul'dan önce başkent Edirne, Bursa. Önemli bir şey şu, bir şehirlerimiz çok yangına maruz kalıyor bizim. Şehirler. Şehirler tabii. Mesela eskiden Anadolu'da şöyle bir söz var. Anadolu'nun salgını, İstanbul'un yangını. Anadolu'da salgın hastalık bitmiyor. İstanbul'da da yangın bitmiyor. Niye? İstanbul çünkü ahşap. Aslında çok sağlıklı bir şey. Mesela şu anda biz yazın ne oluyor? Yanıyoruz. Ahşap evde bu olmaz. Ahşap evde serin serin yatarsın. Fakat onun da dezavantajı şu, yangın çıktığı zaman şehrin 1/3 bir anda yanabiliyor. Bu yangınlardan dolayı bazı belgeler yok olmuş. 2, Edirne Balkan Savaşı'nda işgale girdiğinde şehir patlatıldığı için orada da belli şeylerin yok olduğunu biliyoruz. Bir kısmı da zaman içerisinde çürümüş. Çünkü Cumhuriyet kurulduktan sonra, hatta Cumhuriyet kurulmadan önce daha doğrusu Osmanlı'nın son döneminde belli belgeler bir yerler atılmış. Daha sonra Cumhuriyet döneminde de bu oralarda kalmış. Bunlar maalesef dediğimiz gibi çürümüş. Mesela tarihçilerin en büyük şeylerinden birisi odur. Arşivden belge isterseniz, eskiden dijital de yoktu. Fişin üzerine not düşerler çürük diye. Yani çürük. Onu gördüğünüzde eyvah dersiniz. O belgeyi görmeniz lazım. Tamir edilmesi lazım. O da restorasyonda çok zor bir hadise. Yani restore etmek belgeni zaman alıyor. Kesinlikle. Minik gidiyorlar. Daha ziyade bayanlar çalışıyor. Evet, arşivlere gittiğimizde anlatmışlardı. Tabii Hakikaten yaz çok, mesellerde de aynısı evet, var. Bu çok ince bir zahmetli ve işçilik uzun bir gerekiyor. şey ama tabii o görüyorsunuz nemli ortamlarda kalmış, su basmış vesaire olmuş. Bugüne kadar aslında bu kadar belgenin gelmesi de bir mucize. Kesinlikle Yani bu ama- kadar atılmaya rağmen. Evet. Çünkü bir de mahalli arşivler, mesela Tokat'ta işte mahkeme kayıtlarını atmışlar, bir yere kalmış, oradan oraya nakledilmiş. Bir kısmı kaybolmuş, yanmış, yok olmuş, yurt dışına satılmış. Ama dediğimiz gibi Osmanlı'nın ilk dönemleriyle ilgili bilgilerimiz arşiv olarak çok az. Tarih kitabı olarak daha sonra yazılan kitaplar var, 1400'lü yıllardan sonra. Çağdaş kaynaklar 2 tane Arap tarihçisi, 3 tane Bizans kroniği. Yani aslında Osmanlı'nın ilk dönemiyle ilgili işte Parimeres gibi Bizans tarihçileri var. İbn Battuta gibi, Evet. El-Ömeri gibi Arap tarihçileri var. Osmanlı'nın en önemli kaynağı Aşık Paşazade diye bir kitap. Kitap 1413 yılında Aşık Paşazade Geyve'den geçerken Geyve'de Yahşi Fakih diye birisinin evine uğruyor. Bu Orhan Gazi'nin imamının oğlu, İshak Fakih'in oğlu. O ilk dönemlerle ilgili bir kitap yazmış, o kitabı kopyalıyor. O kitap şu anda kayıp. Yani mesela edebiyatta, tarihte zaman içerisinde önemli kitaplar kaybolmuştur. Kayboldu, Yani evet. yok Özellikle olmuştur. İstinsa edilmedi. İstinsa edilmemiştir. Evet. Veyahut bir yerde bekler. Yani şimdi mesela son zamanlarda ne oldu? Son zamanlarda mesela Şevket Roda Kütüphanesi açıldı. Şevket Roda Kütüphanesi'ni İstanbul Araştırmalar Enstitüsü zamanında satın aldı, yazmaları aldı ve orada daha önceden izine ulaşamadığımız bazı tarih yazmalar çıktı. Edebiyatta da çıktı muhtemelen bu. Senelerce Şevket Roda'nın hususi kütüphanesinde kalmış. Mesela benim çalıştığım bir kitap çıktı. Şimdi bazı kitaplar
zaman içerisinde bir yerlerden çıkabiliyor. Fakat şu anda elimizde Yahşi Fakih Mani Akıpnamesi yok. Yani Osmanlı'nın kuruluşu ile ilgili en önemli kitap Temel önümüzde kaynağımız kayıp. kayıp. Ama onu biz Aşık Paşazade vasıtasıyla ulaşıyoruz. Tabi Aşık Paşazade birebir mi aldı? Bunu yorumladım, onu bilmiyoruz. Ona muhtacız ama çağdaş kaynak olarak da 3 Bizans kroniği var. Osman Gazi hakkında bilgi veren. Belgemiz hemen hemen hiç yok. Bir iki tane vakfiye var. Onlar da önemli. O yüzden ilk dönemlerle ilgili bilgilerimiz sınırlı. Evet. Ve tabii tarihçilerin şöyle bir şey de var. O dönemin şeyine baktığınız zaman Osmanlı İmparatorluğu'na küçük bir beylik. Hepimiz ders kitaplarından hatırlarız. Evet. Yani Osman Gazi'nin şeyini, Osman Gazi'nin beyliğini. Hatta aşiret olarak Tabii da küçücük bir beylikken evet. yani bakarsın orada şöyle haritaya baksan dersin ki ya Karamanlı büyür ya Germiyan büyür. Evet. Osman büyüyor. Şimdi Peki nasıl oluyor hocam? işte tarihçiler bunu yorumluyor. Halil Hoca'nın şeyi vardır bir makalesinde. Bu bütün tarihçiler diyor Osmanlı İmparatorluğu'nun nasıl büyüyüp bir cihan devleti olduğuna diyor uzun süre araştırdılar diyor. Şimdi burada bilgi az olduğu için bazı teoriler ortaya atılıyor. Şimdi ilk Gibbon diye bir Amerikalı tarihçi Osmanlı ile ilgili bir kitap yazıyor 1900'lü yıllarda. Bu yazdığı kitapta şöyle bir tez var. Diyor ki Osmanlılar o dönemde küçük bir beylikti. Aşırı fazla Türk yoktu. Nasıl büyüdüler? O şöyle bir yorum yapıyor. Çevreyi fethettiler. Fethettikleri insanları alıp o bölgelerde din değiştirdiler. Onlar Müslüman oldu ve Osmanlı diye bir millet çıktı ortaya diye bir tez atıyor. Fakat bu tez çok tartışılıyor. En başta Fuat Köprülü Sorbon'da verdiği bir derste karşı çıkıyor. Ardından Gise isimli bir Alman tarihçi bu teoriyi eleştiriyor. Daha sonra Halil İnalcıklar vesaire eleştiriyor. Bu teori yıkıldı. Yani böyle bir şeyin olmadığı. Fuat Köprülü'nün tezi de şu, Osmanlı'yı anlamak için diyor 14. yüzyıl Anadolu'sunu anlamanız lazım. Yani 14. yüzyıl Anadolu'sunda ne oldu? Evet. İşte şimdi oradan hareket edelim. Evet. Şimdi 10. yüzyıldan itibaren Türkler Orta Asya'dan göç etmeye başladılar. Yani o bölgeden Oğuzlar özellikle Müslüman Oğuzlar göç etmeye başladılar. Moğol istilası. Moğol sebebiyle. istilasından önce Maverain Nehir'e geldiler. Moğol istilası başlayınca da bu sefer daha batıya geldiler. Şamani Oğuzlar kuzeyden Rusya içlerinden Peçeneklerle birlikte Balkanlara indi. Müslüman Oğuzlar Suriye, Irak ve Anadolu'ya geldi. Evet. Büyük bir göç var. Şimdi göçün sebebine otlaklar yetmiyor. Yani otlak nasıl yetmiyor? Türklerin en önemli gelir kaynağı koyun. Yani o koyunun mera lazım. O beslenecek. Onun sütü, eti vesairesi ona şey olacak. Şimdi koyun önemli olduğu için bunlara mera lazım. Bu mera için bunlar tabii nüfus artınca Moğollarla Türklerin bir mücadelesi var. Moğollar yavaş yavaş Türkleri batıya sürüyorlar. Burada Maverain Nehri'ne geliniyor. Tabii o dönemde Oğuzlar Anadolu'ya da geliyorlar. Çağrı Bey, Alparslan'ın babası. Fakat daha sonra 1040 yılında Dandanakan'da Gaznelileri yenince büyük bir Oğuz devleti kuruluyor. Evet. Bu Oğuz devleti Büyük Selçuklular. Yani ve böylece aslında Selçuklular ilk defa tarih sahnesine çıkıyor. Fakat bir taraftan da Asya'dan bir göç öyle geliyor ki bu göç durmuyor. Bunun üzerine Selçuklular ne yapıyorlar? Bunları batıya doğru sürüyorlar. Göç ettiriyorlar. Bunlar Suriye'ye gidiyor, Irak'a gidiyor. Fakat Suriye ve Irak'ın iklimi bize uymuyor. Yani koyun için uygun bir iklim değil. Yayla lazım. Onun üzerine Anadolu'ya gelmeye başlıyorlar. Fakat Anadolu'da Bizans var. Hala kuvvetli bir devlet. Bizans ordularına karşı Türkmenler mücadele edemeyince bunun üzerine Selçuklu prensleri orduyla geliyorlar. 1048'de Hasankale'de Bizans ordusuna büyük bir darbe vuruyor Pasinler Hasankale Savaşı'nda. Ve burada ilk Türkmenler daha fazla yayılmaya başlıyorlar. Fakat ardından Bizans İmparatoru Roman Diyojen bu işi bitirmek için harekete geçiyor. Çünkü ülkesi Türkmenler tarafından fethediliyor. Bunun üzerine 1071'de Malazgirt'te Selçuklularla Bizanslar karşılaşıyor. Tabi Alparslan'ın oradaki büyük zaferi dünya tarihinin en büyük dönüşümlerinden biridir. Bir,
Türkler artık buraya geliyor. Peki yaygın bir inanç var ya, Türklerin Anadolu'nun kapısı Türklere açıldı diye. Ama Tabii. onun öncesinde de Anadolu'ya gelen Türkler olduğu Var. söyleniliyor. Geliniyor. Evet. Tabii çok eski de söyleniyor ama onlar net değil ama işte aslında Türkler binli yıllardan itibaren bu bölgelere geliyorlar. Çünkü iki türlü geliyorlar. Bir, Selçuklulardan önce de geliyorlar. Abbasi ordusunda Türkler var. Evet. İki, Hristiyanlaşmış Türkler var. Bunlar da Bizans Anadolu'ya yerleştirmiş. Bunlar Karamanlı diye anılıyor. Fakat Malazgirt Savaşı Bizans ordusunun mukavemetini bitirdiği için şöyle düşünün. Daha önce Anadolu'ya yayılamayan Doğu Anadolu'da kalan Türkmenler bir anda Batı Anadolu'ya kadar geliyorlar. 1075'te İznik vesaire ele geçmiş. Yani gerçekten de bir kapıdır Malazgirt o savaş. Anadolu 1075'te İstanbul önlerine gelince bu sefer ne oluyor? Avrupa'da Haçlı seferler ortaya çıkıyor. Yani Malazgirt hem Anadolu'nun Türkleşmesini, Türkiye olmasını sağlıyor. Hem de Avrupa'da bir Haçlı kültürünün ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor. Tabii Haçlı dediğiniz şey Orta Doğu ile ilgileniyor. Geliyorlar, Suriye'yi işgal ediyorlar, Ürdün işgal ediyorlar. Gittiğinizde orada görürsünüz. Vadi Nasara der, Hristiyan Vadisi der mesela. Kaleler vardır. Ortaçağ Avrupa kalelerinin aynısını Ürdün'de, Lübnan'da, Suriye'de ben gördüm bizzat 2005'te gezerken. Mesela o Cennetin Krallığı filmin çekildiği Şövalye Karake var. Oralara gittik, gördük. 200-300 yıl bunlar burada yaşıyorlar. Yani bir anda bir Haçlı kültürü de geliyor buraya. Yani o yüzden Malazgirt önemlidir. Ancak Malazgirt'ten sonra Alparslan komutanlarını gönderiyor. Evet. Bunlar Anadolu'da beylikler kuruyorlar. Daha Osmanlılar o dönemde yoklar. Yok. Danışmentli var. İşte Artuklu var, Mengücekli var vesaire var. Türkmenlerin bir kısmı da Azerbaycan'da. Yani Anadolu'ya gelmiş, bir kısmı İran'da, bir kısmı Azerbaycan'da. İşte 1200'lü yıllardan sonra Moğol istilasının işgalinin devam etmesi üzerine Osman Gazi'nin aşireti de Kayılar'da Azerbaycan'dan Türkiye'ye giriyorlar. Bunlar Doğu Anadolu'ya ve İç Anadolu'ya geliyorlar. Fakat Moğol işgali devam ettikçe bu sefer Türkmenler İç Anadolu'dan batıya doğru göç etmeye başlıyorlar. Şimdi Osman Gazi'nin efsanesine bakarsanız işte Anadolu'ya gelmiştir Ankara civarına, sonra Söğüt ve Domaniç'e gelmiştir. Evet. Aynen o yoludur. Tabii büyük bir Osmanlılar kayı. Oğuzların 24 boyu var. Kayıp. Bunlardan kayı. Zaten o efsanede geçen çizgiye baktığın zaman o bölgelerde hep şey ayrılmış. Aşiret dağılmış. Eskişehir'de, Kütahya'da, Evet. Ankara'da kayıların izlerini görürsünüz. Bunları ben bizzat defterlerde görmüş idim. Ve işte Fuat Köprülü'nün dediği gibi Osmanlı'nın bu göç, daimi göç, Türkmenlerin yerleşecek bölge aramaları başlangıçtan Batı Anadolu fethedilmemişken 2. Moğol istilasının başlaması üzerine İç Anadolu'daki Türkler batıya göç ediyorlar ve batıda bu sefer yeni beylikler çıkıyor. Germiyan çıkıyor. Karesi çıkıyor. Menteşe çıkıyor. Aydın çıkıyor. Kuzeyde Çobanoğulları var. Ve Çobanoğullarına bağlı Sakarya bölgesinde de küçücük bir de aşiret var. Bu da Osmanlılar. Osmanlılar. Evet, ama bu küçücük aşiret daha sonrasında bir beyliğe dönüşüyor ki bu beyliğe dönüşme ve devlete dönüşme hikayesini de merak ediyoruz Evet, hocam. şimdi- Çünkü diğer beylikler var ve Osmanoğullarını diğer beyliklerden ayıran özellikler Tabii nelerdi? işte bu mesela bir diğer teoride Paul Wittek isimli bir Alman tarihçi Yahudi asıllı. Onun bir teorisi var. O da diyor ki Osmanlı'yı Osmanlı yapan gazaydı diyor. Yani gaza Allah'ın adını anmak için yapılan kutsal savaş. Evet. Bu Halil İnalcık da aynı fikirdedir. Bu iki tane ana faktör var. Bir göç, büyük bir göç. Bu sizin için bir avantaj, nüfus. İki, gaza faktörü. Yani Allah adına savaşmak. Fetih anlayışı Yani mı? fethi. Şimdi bir, devamlı doğudan gelen bir Türkmen göçü var. İki, bunların bir de ideolojisi var. Bunlar savaşmak istiyorlar. Yani şimdi bunu başlangıçta kim yapıyor? Germiyanlar yapıyor. Evet. Menteşe yapıyor, Aydın yapıyor, Çobanoğulları yapıyor. Fakat tarihsel süreç, gelişim Osmanlı'nın işine yarıyor. Nasıl yarıyor Osmanlı'nın işine? Çobanoğulları Bizans'la mücadele ederken 1200'lü yılların sonunda Bizans'la anlaşıp Gaza'yı bırakıyorlar Sakarya'da. İşte o boşluğu Osman Gazi dolduruyor. Belli bir süre sonra Batı Anadolu'da savaşan Türk beylikleri de tehdit edince Hristiyanları Batı'dan destek geliyor. Bir Haçlı donanması kuruluyor ve bu Haçlı donanması Batı Anadolu'daki Türk beyliklerine büyük bir darbe vuruyor. Yavaş yavaş Menteşe, Karesi Haçlı'dan anlaşma yapıyor. Orada tek bir beylik kalıyor. O beylik Aydınoğullar. Aydınoğullar uzun süre mücadele ediyor fakat Aydınoğlu Umur Bey
İzmir'i geri almaya çalışırken şehit düşünce bir anda batıdaki Gaza sahası da boş kalıyor. İşte o dönemde de Orhan Gazi devreye giriyor. Yani Osmanlılar bu Gaza ideolojisinin en önemli temsilcisi oluyorlar. O yüzden ne deniyor Osmanlılara? Hatta bir numarayı verelim arkadaşlar. Gazi deniyor. Evet. Yani mesela ilk padişahın ismi ne? Osman Gazi. İkincisine Gazi Orhan deme Gazi. sebebi buydu. Üçüncüsü yani. Murat Gazi ve Gazilik. Bütün İslam, evet Osman Gazi bu sonradan yapılmış bir çizim, daha aşiret. Aslında bu doğrusu bu. Daha bir bey. Yani çadırda yaşayan, daha yerleşik hayata tam geçmemiş, konar göçer bir bey böyle temsil ediliyor. Mesela bir 2 numarayı verelim. Bu da daha sonra çizilmiş. Mesela Türkiye'de hep şeyi bildiler. Ertuğrul Gazi'nin bu Osmanlı dönemindeki bir çizimi. Tabii bu elbiseler yoktur o dönemde ama Ertuğrul Gazi değil mi? tabii dirilişte Gösterdi. Türkiye'ye meşhur olan Ertuğrul Gazi. Hakkında mesela yarım sayfa bilgi vardır. Ama Ee, sezonlarca dizi. sürdü. Hatta ben ilk çekilirken Evet. ya nasıl bilgi bulacaksınız dedim. Tabii orada kurgu devam etti. 3 numarayı verelim arkadaşlar. Mesela bu Osman Gazi'nin tahta çıkmasını 16. yüzyılda Osman Gazi böyle kaftan giyemez. Bu ipek, kemha, o dönemde böyle bir şey yok. İşte Osman Bu ne zaman bu 16. çizilmiş yüzyılda Cumhuriyet'in? çizilmiş. 16. Tabii kendi yüzyılda. dönemini yansıtıyor. Şimdi koskoca bir padişah sıradan adam gibi çizemiyor. Yani öyle yapamıyor. Tabii 4'e yapalım. 4'ü verelim. Bu da bir batı çiziminde Osman Gazi Bizans'ı fethediyor. Şimdi tabii burada Osman Gazi bu boşluğu görüyor ve tabii aslında Osmanlılar gelmişler. O dönemde Ertuğrul Gazi Söğüt, Domaniç civarında şey yapan birisi. Yerleşmiş. Türkmenle Evet. şeylerle yerleşmiş. Tekfur dediğimiz Bizans valiler var. Ermenice takavurdan, kraldan geldiği söylenir. Evet. Bunlarla dostluk içerisinde çatışma yok vesaire yok. Fakat belli bir süre sonra Osman Gazi'nin tahta geçmesiyle birlikte bu değişiyor. Osman Gazi 1257 veya 1258'de Söğüt'te doğuyor. Babası Ertuğrul Gazi, şimdi orada da tartışılan bir husus vardır. Dedesinin ismi Süleyman Şah mı, Gündüz Alp mi? Gündüz Alp. Şimdi Selçukluların atası olan Süleyman Şah var biliyorsunuz. Halep'i fethederken şehit düşüyor. Bunlar, o dönemde işte tarih kaynakları yeterli olmadığı için Selçuklularla Osmanlı bilgileri karışmıştır. Fakat yapılan araştırmalarda, paralarda da o Ertuğrul Gazi'nin babasının Gündüz Alp olduğu ortaya çıktı. Süleyman Şah da muhtemelen Osman Gazi'nin büyük dedelerinden birisinin ismi. Yani direkt dedesi değil de daha büyük dedesinin ismi. O Süleyman Şah Suriye'de Caber Kalesi'nde yatıyordu biliyorsunuz. Yani Gündüz Alp olarak mı kabul Gündüz Alp ediyoruz tabii şu anda an? tarihçilerin yaptığı şey de Gündüz Alp olduğu kesinleşti. Osman Gazi'nin babasının adı Ertuğrul. Ertuğrul'un babasının ismi Gündüz. Osmanlılar kayıların kara keçili aşiretinden. Türkler genelde besledikleri hayvanlara göre şey olur. Ak keçili, kara keçili. Mesela günümüzde bir şey var biliyorsun Mersin'de son yörükler sarı keçiler var mesela. Evet. Ak koyunlu, kara koyunlu. Çünkü hayatı o. Yani o asıl ekonomik istisnali keçi ve koyun. Evet, geçim Ve kaynakları. İlginç bir şey oluyor tabii. Osman Gazi'nin en küçük oğlan Gündüz ve Savcı diye 2 tane abisi var. Osman Gazi 3 numara. Ama o Ve beyliğin fakat başına 1281'de babası vefat edince 2 ağabey ve amcası Dündar Bey'e rağmen Osman Gazi Beyliğin başına geçiriliyor. Yani bu çok ilginç bir şey. Kesinlikle. Bu tabii şunu gösteriyor. Çok karizmatik bir lider olduğunu gösteriyor. Yani şimdi o beylikte bile olsa, küçük bile olsa onu kabulleniyorlarsa amcaya ve 2 ağabeye rağmen Evet. demek ki onda bir farklılık var. Nitekim o farklılığı şurada görüyorsunuz. Bir cihan devletinin kurucusu oluyor ve hanedana ve dolayısıyla devlete isim veriyor. Yani Osman Gazi 1281'de tahta çıktığı zaman ve babasının politikasını değiştiriyor. Biraz önce söylediğimiz gibi kazadan boşalan yerleri o ele geçiriyor. Şimdi tarihçilerin ilginç bir şey var. Burada rüyayı anlatalım. Evet, rüyayı Meşhur bir rüya anlatalım. hikayesi vardır. Hatta Caroline Finkel isimli bir tarihçi. O da bu Gazi olaylarından dolayı tutuklandı herhalde bir yerde. Batı'nın bakış açısını gösteren bir hadise. Caroline Finkel Rüyadan Devlete diye onu kitabında da koydu bir rüya diye. Şimdi Osman Gazi'nin kayınpederi Şeyh Edebali'dir. Şeyh Edebali Vefai tarikatından. Önemli bir ahi şeyh aynı zamanda. O
bir gece rüyasında Osman Gazi Şehidebali'nin koynundan bir ayın doğup kendi koynuna girdiğini ve göbeğinden çıkan ağacın bütün dünyayı kapladığını görüyor. Uykudan uyanınca rüyasına Şehidebali'yi anlatıyor. Ve Şehidebali diyor ki şöyle, oğul Osman Gazi sana müjdeler olsun. Yüce Allah'tan sana ve nesline padişahlık verdi, kutlu olsun. Ayrıca benim kızım diyor, senin eşin olacak diye söylüyor. Ve bunun üzerine bu Osman Gazi diyor ki dile benden dilersen işte bana bir köy ceyiz yeter diyor ve bir köy veriyor. Tabii ben diyor okuma yazma bilmem, sana nasıl belge vereyim. Kılıcını veriyor onun üzerine Osman Gazi. Yani bu aslında eski Selçuklar, Gaznelilerde falan da olan rüya motiflerden. Evet, rüya motifi. Bu rüya var. motifi burada Peki bu gerçek mi hocam, bu rüya? bilmiyoruz. Yani büyük ihtimalle kurgu. Kurgu. Yani bir Şehidebali'yle Evet. evlenince onu şey yapabiliyorlar. Tarık Buğra'nın da romanında Tabii. Osmancık'ta geçiyordu. Mesela aynı zamanda Şeyh Edebali'nin vasiyetinin de bir kurgu olduğu söyleniyor. Yani o da aslında romanda geçen Tabii onlar bir kısım ya olarak şöyle tabii biraz görülüyor. da şöyle bir şey Evet. oldu. Rahmetli Tarık Buğra çok iyi bir romancıydı. Evet. Tarık Buğra'nın mesela bazı şeyleri sonradan tarihi bilgi gibi gezdi. O ortada. şekilde yani o lanse şekle edildi, döndü. algılandı. Bu Evet. tabii şeyde var bu mesela bu hikayeler Aşık Paşazade tarihinde falan olan hadiseler. Yani onlar dediğimiz gibi ama muhtemelen orijinal Yahşi Fakih falan elimizde olmadığı için bilmiyoruz ama işte Fuat Köprülü Gazneli Mahmud'un annesinin de aynı rüyayı gördüğünü, benzer bir rüya gördüğünü, rüya motifini söyledi. Fakat zaten şöyle de oluyor. Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi Şehidebali'nin torunu değil. Hep öyle zannedilirdi ama işte belge çıkınca, bir vakfiye çıkınca ortaya Ömer Bey diye birisinin torunu olduğu, yani annesinin farklı olduğu ortaya çıktı. Şehidebali'nin torunu olan Alaaddin ise devletin başına geçmiyor ve derviş oluyor. Yani aslında soy Şehidebali'den devam etmiyor, rüya tutmuyor. Yani ama bunu Aşık Paşazade onun gibi anlatır ama dediğimiz gibi sonradan bulunmuş bir vakfiyede şahitlerden hareket edilince böyle çıktı. Ömer Bey de muhtemelen Osmanlı'nın ilk fethettiği o bölgede küçük bir Umur Beyliği var. Muhtemelen o devletin kurucusu onun kızını Osman Gazi alıyor ve devlet oradan yürüyor. Tabii Osman Gazi ne dedik biraz önce? Şeyi değiştiriyor. Formatı değiştiriyor. Yani babası barış içerisinde yaşıyor. Şey ne yapıyor? Osman Gazi ne yapıyor? Osman Gazi de çevredeki tekfurlarla mücadeleye başlıyor ve ilk savaşı 1284'te Osman Gazi İnegöl Tekfuru onu suya düşürünce mücadele ediyorlar. Ermenebeli Pazarköy'de veriliyor ve daha sonra Kulucahisar'ı fethediyor. Evet. Kulucahisar'ın fethi demek tabii küçük küçük kaleler var. Osman Gazi'nin de ilk gazasıdır ve yeğeni de şehit düşmüştür. Evet, burada aynı zamanda önemli bir hadise de var. Siz dediniz ya, aslında Bizans tekfurlarıyla babası barış içerisindeydi ama kendisi biraz daha bu gaza ideolojisini kendisine aslında ilke edinmişti. Burada amcasıyla olan bir çatışma var ki Tabii. Osmanlı tarihindeki ilk kan da burada dökülüyor. Evet, Dilerseniz şimdi hatta bunu şeyi da verelim, bir çizim var açıklayalım. arkadaşlar. Evet. 5 numarayı verelim. Şimdi bu Dündar Bey, Osman Gazi'nin, bu rahmetli Münif Fehim vardı. Münif Fehim eski resimli tarih dergisinde birçok şeyi resimlendirmiş. Ve çok mükemmel. Yani böyle Salih Ermez, Münif Fehim, bunlar büyük ressamlar. Tarihi canlandırmış. İşte bu onun çizimi. Tabii Dündar Bey Osman Gazi'nin amcası. Evet. Aslında beyliğin başına geçmeyi de düşünüyor. Fakat Dündar Bey beyliğin başına geçememiştir. Kaynaklarda anlatılan Tekfurlarla işbirliği yaptı ve bunun üzerinde Osman Gazi'nin burada kılıç gösteriyor ama bir ok atarak amcasını öldürmesidir. Aslında bu şudur, hanedandaki ilk kan dökülüşüdür. Yani bu aslında şunu da gösteriyor, Osman Gazi liderliğini sorgulayan amcası bile olsa affetmiyor. Evet. Yani burada kardeşleriyle Osman Gazi bir mücadele etmemiştir ama ne yapmıştır? Orada amcasını öldürmüştür. Tabi burada o amcasının, Dündar Bey'in onun fütuhat politikasına karşı çıktığı, düşman edindiği, ne karşı çıkmasından dolayı 1300'lü yılların başında yani aslında siyaset değişikliğine karşı çıktığından dolayı bazı kaynaklarda düşmanla işbirliğinden yaptığından dolayı öldürüldüğü söylenir. Fakat bu aynı zamanda dediğimiz gibi Osmanlı Hanedanı'ndaki ilk kandır.
Evet hocam, biraz fetihlerden de devam edelim Evet. dilerseniz. En son Koyunhisar Savaşı'nı da anlattık. Evet. Osmanlı tarihi için çok önemli olduğunu da söyledik. Yani ilk Evet. başkenti söyleyelim. Şimdi Evet. Osmanlı'nın ilk başkenti 1288'de fethedilen Karacahisar. Şimdi zaman içerisinde bazı şehirler yok olur. Yani öğren yeri, Efes mesela en bildiğimiz örneğidir. Evet. Şimdi Osmanlı dönemindeki şeylerde, şimdi günümüzde mesela en büyük eksiklerden birisi şu. Türk İslam arkeolojisi diye bir araştırma alanı yok. Arkeoloji hep antik dönem diye düşünülüyor Evet. ama şimdi düşünün, Karacahisar dediğiniz yer Eskişehir'e 7 kilometre uzaklıkta bir tepe. Ben gittim, orayı gezdim. Orada, o tepede rahmetli Halil İnalcık'ın gayretleriyle bir kazı başladı. Bakın, bu çok önemli bir hadise. Evet. Ve orada Osmanlı'nın beyliğine dair malzeme aranıyor. Paralar çıkıyor, vesaireler çıkıyor. Belki başka bir şey de çıkacak. Burayı Osman Gazi ilk fethedince burayı ilk başkent yapıyor. Ve o başkentte ilk defa devlet de örgütleniyor. Hatta biraz kitaplar da güzel anlatır. Pazardaki baç adı verilen vergiyi almasını söylediği zaman, Evet, ben o çok güzel bir ha, hikaye. yani Onu ben diyor, anlatır niye mısınız? diyor şey Evet. alayım diyor. Evet, bu diyor beylik hükümranlığın simgesidir diyor. Yani devlet olmanın Onun şeyi. malını neden benim Tabii, hakkım malını olsun neden ben diyordu. alayım Evet. diyor. Bunun üzerine Osman Gazi pazara mal getirip satanlardan, satarsa 2 akçe vergi almasını söylüyor ve aynı zamanda Dursun Fakih'i de kadı olarak atıyor. Yani aslında bir örgütlenme de yavaş yavaş başlıyor. Evet. Çadırdan çıkıyorsunuz, Karacahisar'a gidiyorsunuz, ilk başkentiniz oluyor. Daha sonra Yenişehir fethediliyor. Yenişehir ilk başkent oluyor. Daha sonra Bilecik fethediliyor. Bilecik başkent olacaktır. Karacahisar ilk Osmanlı başkentidir. Evet. Ve bugün de kazı yapılıyor. İnşallah bir şeyler çıkar diye umut ediyoruz. İnşallah. 6, 7, 8'i verelim arkadaşlar. Bunlar da Bilecik'in eski resimleri. Tabii Karacahisar'ın eski bir resmi yok. Tabii Bilecik çok küçük bir yer. Tabii bir de Yunanlar 1. Dünya Savaşı'nda Bilecik'i yaktılar. Devam edelim. Mesela bu İznik. İznik burası, İznik. evet. Bunu biraz sonra anlatacağız. Hatırladım. Bir devam edelim. 9. Bu Bilecik'in 1900'lü yıllardaki resmi. Yani tabii 2. Abdülhamit, bunu zaman zaman da anlatacağız. Bize büyük bir miras bıraktı. Bütün imparatorluğu fotoğraflattı. Bu korkunç bir miras. Evet. Yani kendisi sahaya gitmediğinden fazla o fotoğraflar vasıtasıyla inceliyordu. Bu çok büyük bir şey. Yalnızca bizim için değil. Bizden ayrılan devletler, hatta Amerika'nın, Paris'in vesairenin de resimlerini toplatmış. Onlar da merak etmiş. Tabii şimdi Karacahisar'ı aldık, ilk vergiyi verdik. Fakat ardından savaşlar devam etti ve 1299'da tekrar harekete geçti. İşte kuruluş tarihini biraz sonra konuşuruz. Ve oralarda Bilecik ve Yarhisar'ı eline geçirdi. Tabii Osman Gazi'nin yanında önemli beyler var. Turgut Alp gibi, Samsa Çavuş gibi vesaire gibi. Ardından Yenişehir ele geçirildi 1301'de. Yunthisar ele geçirildi. 1302'de Köprülühisar fethedildi. Tabii şimdi burada en önemli hadise 1302 Koyunhisar Savaşı. Evet. Biraz önce söyledik ya, bir tarihçiler yeni. Mesela ben öğrenciyken Koyunhisar diye bir savaşı bilmiyordum, tarih öğrencisiyken. Fakat aslanlık yıllarımda rahmetli Halil İnalcık Koyunhisar Savaşı'nı ön plana çıkardı. Hocanın dediği şuydu: 1302'de Koyunhisar Savaşı hanedanın kuruluşunu sağlayan savaştır. Şimdi eskiden şimdiki gibi demokrasi yok, seçim yok vesaire yok. Devlet için ne lazım? Hanedan lazım. Evet. Bir hanedan kurulması lazım. O hanedanın kurulmasını sağlayan diyor. Mesela Selçuklar'da savaş nedir? Dandanakan'dır. Dandanakan'da Selçuklar Gazneleri yenmiştir. Mesela orada da ilginçtir. Çağrı Bey daha büyükken küçük kardeşi Tuğrul'a bırakmıştır devleti. Tuğrul Sultan olmuştur. Burada da Osmanlı'nın kuruluşu ile ilgili böyle bir analiz yoktu. 1302'de bir Koyunhisar Savaşı var. 27 Temmuz 1302'de. Bu çok bildiğimiz bir savaş değil. Evet. Türk kaynakları çok az ve karıştırıyorlar. Bizans kaynağı Parimeres ilk defa Osman Gazi'den bahsediyor. Osman Gazi'den bahsettiği bu savaş, Koyunhisar, ilk defa çağdaş bir kaynakta geçiyor. Ve Bizans tarafından da tanındığını görüyoruz. yani böylece Bizans o tarafından savaşta. dikkatini Evet. çekmiş İstanbul'u. Evet. O savaşla beraber. Tabii şimdi Osman Gazi'nin tekfurları ortadan kaldırması, kaleler alması üzerine Bizans Muzalon komutasında asker gönderiyor. Bunlar tabii paralı askerler. Evet. Alanlar var vesaireler var. Ve Yalova'dan indikten sonra Osman Gazi bunları Koyunhisar denilen bölgede, Bafeus denilen bölgede yakalıyor ve onları orada mağlup ediyor.
Tabii İnalcık Hoca'nın rahmetinin söylediği şuydu. Osman Gazi daha önce primus inter pares'ti. Yani benzerler arasında biriciydi. Kaza yapıyorlardı. Diğer beylerle çok farkı yoktu. Fakat bu savaştan sonra Osman Gazi ne olmuştur diyor? Devlet kurucusu olmuştur. Devlet kurucusu karizmasını kazanmıştır. O yüzden diyor Osmanlı'nın kuruluş tarihinin 1302 olması lazım. Şimdi biz 1299'u niye kabul ediyoruz? İki tane sebep var. Bir, 1299'da Selçuklu Devleti'nin ortadan kalktığı kabul ediliyor. Fakat şu andaki araştırmalara göre Selçuklular 1308 hatta 1318'e kadar devam eden bir devlet. Tabii Osman Gazi'nin bu dönemde fütuhat yapmasının sebebi de şu, aslında Osmanlılar o dönemde Moğollara bağlı. Moğollar gelmiş Anadolu'yu yıkmış. Selçuklu Devleti'ni vergiye bağlamışlar. Osmanlılar da Moğollara vergi veren bir beylikken 1200'lerin sonunda Sülemiş isyanı diye büyük bir isyan var. O isyanda Osman Gazi harekete geçip fırsatı kullanmıştır. Yani anlık şeyi kullanacaksınız. Zamanı kaybetmeyeceksiniz ve Osman Gazi de bunu yapmıştır. Yani Koyunhisar Savaşı Osmanlı'nın kurulduğu savaştır ve dolayısıyla da diyor Halil Hoca kuruluş 1299 değil 1302'dir. Evet, biz artık bu şekilde kabul ediyoruz. Yani genelde o zaman. tarihçiler bunu kabul ediyorlar. Evet. Fakat Galata meşhur olduğu için de bunu değiştirmeniz mümkün değil. Yani Bekliyorum o dediğimiz gibi tarihçiler bazı şeyleri yapar. İşte 1299 Hammer'de falan kabul edilmiş. Öyle devam ediyor. Hatta 700. kuruluş yıl dönemlerinde tartışmalar da oldu. İşte 1299, 1302 mi diye. Ama 1300 yıllarda bu devlet kuruluyor. Net tarih bulamazsınız her zaman. Evet. O kuruluş tarihi falan öyle gününü bırakın. Mesela bu şeyin de Koyunhisar Savaşı'nın da tarihi belliydi, yılı belli değildi. Yani 27 Temmuz'da olduğunu biliyorduk. Yılı Yılı karışıktı. Mesela Halil İnalcık'ın yaptığı araştırmalardan 1302 ortaya çıktı. Tabii Osman Gazi devam ediyor. Bakın mesele şu. Hayatta fırsat önünüze bazen gelir. O fırsatı değerlendirmeniz lazım. O değerlendirmezseniz devlet olarak da, şahıs olarak da, akademisyen olarak da o gider. İşte mesela şöyle bir şey var. Araştırma yapmak istesiniz. Mesela ben İstanbul Üniversitesi'ndeki bir yazmadan notlar alıyordum. Ya para vereceğime dedim orada ben kaydedeyim. Küt diye deprem oldu mu? Kütüphane kapandı. Yani ondan sonra keşke alsaydık almasaydık. Yıllarca beklemek zorunda kalıyorsunuz. Bunun üzerine Osman Gazi tekrar harekete geçiyor. Amacı aslında iki tane yer. Birisi İznik, Biri Bursa. birisi Bursa. Bunlar iki tane önemli şehir. 9'u verelim arkadaşlar. Kendisinin Bursa ile ilgili büyük hayalleri Tabii. vardı. Şimdi Bursa Evet. tabii çok büyük bir şehir. Bu Bursa, tabii böyle bir Bursa yok artık. Devasa binalarla şehir duman oldu. Bu 19. yüzyıl bir gravürde Bursa Ovası'nı gösteriyorsunuz. Tabii Bursa'yı ele geçirmek istiyor. İznik'i ele geçirmek istiyor. İznik'in şöyle bir önemi var. İznik Selçukluların başkenti. Evet. Düşman eline geçmiş çok prestijli bir yer. Bursa çevredeki en önemli yer. Evet. Çok büyük bir ticaret merkezi. Osmanlı'nın Anadolu'daki en büyük şehir olacaktır. Fakat bu ikisini alacak kuvveti yok. Ne yapıyor o zaman Osman Gazi? Bursa ile İznik'i, mesela Koyunhisar Savaşı'nın sebebi de odur. İznik'i kuşatmasıdır. Çevresine kaleleri yaparak mesela Drazali diye birisini koyuyor ve kuşatma kuleleri yapıyor ve şeyini kesiyor. Bunların iaşe ikmalini kesiyor. 20 yıldan fazla sürmüştür bu kuşatma. Çünkü şeyi yok adamın, yani böyle kuşatma aletleri yok, askeri yok ve Bursa ve İznik'i sıkıştırması üzerine çevredeki Bursa, Kestel, Kite, Adronos, Bitnos teknolojiyle birleşiyorlar ve Osman Gazi'nin yeni merkezi Yenişehir'e doğru yürüyorlar. Bunlar Koyunhisar bölgesinde Osman Gazi ile karşılaşınca Dimboz geçidine çekiliyorlar ve Dimboz'da yapılan savaşı Osman Gazi'nin kazanması üzerine bütün Uludağ ve Bursa Ovası Türkmen yerleşimine açılıyor. Yani o ikinci önemli savaşta Dimboz Zaferi. Dimboz Zaferi'dir. Bu da fazla bilinmez. Koyunhisar'dan hemen sonra olmuştur 1303'te. Ardından Sakarya Seferi'ne Sakarya. çıkıyor. Tabii Sakarya dediğimiz sadece bugünkü Sakarya değil, o bölge. Tabii dediğim gibi hiç fırsatı kaybetmiyor. Yani ve 1302'de namı yayıldığı için çevredeki Türkmenler koşa koşa geliyorlar. Bizans'ı Büyük yendi. bir devlet kurma mefkuresi var mıydı peki Osman Gazi'nin? Yani başlangıçta Ya işte böyle o bir ideali Karacahisar var alınca mıydı? oluyor. Artık yani Selçuklara bağlıyken, Evet. Selçuklara bağlı bir beyken Karacahisar alınca artık
Bizde bir beyiz diyorlar. Bizde Gökalpoğlu'yuz diyorlar. Evet. O Selçuklu sultanıysa. Hadiseler oraya götürüyor. Evet. Yani başlangıçta devlet, çünkü zaferden zafere gidince bu yayılıyor. Tabii Sakarya Savaşı'na gittiğinde, Sakarya Savaşı'nda mesela gaziler diyor ki, hanımız elhamdülillah kafir mağlup, Müslümanlar ise galiptir. Çünkü senin gibi gayretli bir hanımız vardır. Şimdiden sonra durmak caiz değildir. Bu şunu da gösteriyor. Lider çalışır, koşturursa Halkta. halkta koşar, Evet, askerde evet. koşar, Evet. bürokratta koşar. Yani siz bunu yapıp o güveni insanlara vermeniz lazım. İşte Osman Gazi'de bu şekilde olmuştur. Tabii Bafeus ve Dimbos zaferlerinden sonra Sakarya Vadisi'ne gidiyor ve orada tabii sadece kendisi değil, Konrad var, Turul Gazi, Turul Bey var, Samsa Çavuş var, birçok böyle Turgut Alp, yanlış dedim Turul diye, Turgut Alp var vesaire var. Ve o bölgede ilginç bir şey oluyor. Osman Gazi'nin dostu olarak anlatılan Harmankaya, Tekfuru, Köse Mihal Müslüman oluyor. oluyor. Köse Mihal Rum olarak anlatılıyor ama benim tahminim Köse Mihal Anadolu'daki Karamanlı dediğimiz Hristiyan Türklerden birisi. Çünkü bu kadar rahat din değiştirip Osman Gazi ile dostluk kurduysa, çünkü o bölgede de Karamanlılara, Bursa civarında Karamanlı dediğimiz şeyler var. Türkler var. Bunlar Hristiyan. İncil'le ibadet yapıyorlar ama yazıları Grek harfleriyle Türkçe. İlginç bir şey, biz bunları mübadelede Yunanistan'a gönderdik. Hristiyan diye. Hristiyan. Yani Türk olmalarına rağmen ve orada çok zorluk çektiler. Adam Rumca bilmiyor. Evet. Zaten gidince görüyorsunuz Aksaraylı, Maksaraylı diye tabelalar vardır. O götürülüyor. Tabii Köse Mihal'in Müslüman olmasından sonra da artık bu Köse Mihal ailesi karşımıza ileride ne olarak çıkacaktır? Mihaloğullar diye Akıncı ailesi olarak çıkacaktır ve Osmanlı'nın son zamanına kadar etkili olacaktır. Daha sonra Sakarya Havzası'ndaki Leblebici-Hisarı, Çadırlı, Lefke ve Mekece tekfurları Osmanlı'ya tabi oluyorlar. Ardından Gey ve Tekürpınarı fethediliyor ve Osman Gazi çok hızlı bir şekilde çevreyi tamamıyla ele geçiriyor. Tabii Osman Gazi Sakarya Seferi'nden sonra uzun süre sahneden çekiliyor. Bunun iki sebebi var. Bir, Moğollar batıya doğru hareket ediyorlar. O isyanlar bittiği için Moğollar etkili hale gelince ve Bizans'la da işbirliği yapınca, hatta Bizans prenseslerini Moğollara veriyorlar. Osman Gazi'nin aleyhine bir şey oluşunca Osman Gazi Moğollarla çatışmaya girmek istemiyor. Çünkü Moğolların aşağıda Karamanlara ve Batı Anadolu beyliklerine yaptıkları biliniyor. Ardından bir de tabii ayakları Osmanlı padişahlarında ve o dönemin insanların nikris diye bir hastalık var. Aşırı protein tüketiminden gut oluyor ve Gut hareket hastalığı, edemiyorlar. evet. Günümüzde kolay bir hastalıkken o dönemde öyle değil. Ve tabii dediğimiz gibi o dönemdeki Sakarya Havzası'nın, Bolu civarlarının fethedilmesiyle birlikte Osmanlı Beyliği iyice yayılıyor. Ve o beyler Turgut Alp, Konur Alp gibi karşımıza bugün Kontrapa diye vesaire diye karşımıza çıkıyor. Ama o arada hala Bursa ve İznik kuşatmaları sürüyor. Ama bu Sürüyor, iki devam. şehri alması Osman Gazi'ye nasip olmamıştır. Neden peki hocam? Bunu da açıklayalım. Büyük şehirler, Bursa Evet. çok büyük bir şehir. Yani orayı fethedemez. Evet. Ama kuşatmayı da bırakmamıştır. Yani Peki bu askeri anlamda veya stratejik bir hamle olarak bir zayıflık göstergesi değil mi? ama Kendi koşullarınızda. beylik küçük, alamıyor yani. Ama Evet. vazgeçmiyor. Bak önemli bir şeylerden birisi ne dedim? Anında müdahale, iki ısrar. Evet. Yani kuşatmaları, çevresine havale edilen kaleleri yapıp kuşatmış ve en önemlisi de bir tehlike geldiğinde de şeye girmiyor. Yani Moğolların karşısına çıkan Karamanlar perişan oluyor. Büyük bir beylik, Osmanlı daha da şey olur. Ve Bursa'yı alamadan Bursa kuşatması devam ederken 1324'te vefat ediyor. Ve vefat ettiği zaman şöyle bir vasiyet olduğu anlatılır. Oğul, ben öldüğüm vakit beni Bursa'da şu gümüşlü kubbenin altına koy. Bir kimse sana Allah'ın buyurmadığı söz söylerse sen onu kabul etme. Eğer bilmezsen Tanrı ilmini bilene sor. Bir de sana itaat edenleri hoş tut. Bir de askerlerine daima ihsan et ki onun ihsanın onun halinin tuzağıdır diyor. Arkasındaki mirasa baktığımızda bir zırh takımı, bir tuzluk, bir kaşıklık, bir çift çizme, bir kılıç, Alaşehir dokumasından kırmızı sancaklar, bir tirkeç, bir mızrak, bir kaçat, misafirlerine ikram için beslediği üst türü koyun. Bu kadar mı? Bu kadarcık bir miras bırakmış. Tabii daha bir aşiret Söğüt'e defnediliyor fakat vasiyetine göre sonradan şeyi alınıyor, cenazesi alınıyor ve Bursa'ya götürülüyor ve
ilginç bir şeydir. Yunanlar Anadolu'yu işgal ettikleri zaman gelip türbesini kurşunlamışlardır. O intikam, Osman kalk biz geldik diye, ama daha sonra milli mücadeleye de onlar atılmıştır. Osman Gazi'nin görünüşünü orta boylu, geniş göğüslü, kara Yağız, Kara Osman diye anılır. Ela gözlü, koç burunlu, seyrek sakallı diye anılır. Cesur bir alp tipini de simgelediğini söyleyebiliriz. Tabii yani aynı o dönemin zamanda. tabii Evet. onu unuttuk demin. onu da Gaziliğin söyleyelim. yanı sıra önemli bir sembol de Alpler. Yani Alpler Türklerin şövalyeleri, Avrupa'daki şövalyenin benzeridir. Ama İşte manevi bir boyutları tabii da o var aynı yani bunlar aynı zamanda. zamanda belli bir inanç sistemine, yani normal dediğimiz gibi manevi havaları var. Evet. Bu Alplik gazilikle birleşmiştir ve Osmanlı'nın kuruluşundaki en önemli unsur olmuştur. Evet, asıl adının da Ataman olduğu söyleniyor. Bunu da merak Tabii ediyorum. Var şöyle, mı şimdi böyle bir Osman durum? Gazi'nin ismi de tartışılmıştır. Niye tartışılmıştır? İşte bakıyorsunuz Ertuğrul, Evet. Türk kökenli isim. Oğlu Orhan, abisi Savcı Gündüz. Orada Osman Gazi ismi Arapça kökenli bir isim. 3. halifenin ismi. Evet. Bu yüzden tartışılmıştır, Atman mıdır vesaire diye, ama somut bir şey çıkmamıştır. Yani Osman ismi onun ismidir. Dediğimiz gibi, ve bu isim bir cihan devletinin, 600 yıl sürecek bir cihan devletinin ismi olmuştur. İsmi olmuştur. Evet hocam, programımızın sonuna geldik. Toparlarsak son birkaç cümlenizde alalım. Yani Veda artık edelim bu seyircilerimize. 1300'lü yıllarda küçük bir beylikten kurulan devlet 15. yüzyılda bir cihan imparatorluğu, bölgesel gücü olacaktır. 16. yüzyılda bir cihan imparatorluğu olacaktır ve günümüzde de hala her yerde izleri ve tesirleri olan bir imparatorluktur. Osmanlı'nın hayaleti dediği gibi David Fromkin'in, günümüzde de her yerde dolaşmaktadır. Evet, teşekkür ederiz hocam. Biz teşekkür Güzel ederiz. bir program oldu. Evet. Eminim ekran başındaki seyircilerimiz Evet. için de öyle olmuştur. Ağzınıza sağlık. Efendim, Osmanlı tarihinden sayfalar programımızın bu hafta sonuna geldik. Haftaya yepyeni bir bölümle karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.